สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ I Get Thais with Jack. This is the word for you today, and the word for you today is งานแต่งงานแต่งงานแต่ง can be broken down into two words. งาน in this context is a noun meaning party, event, celebration, or feast, and the word แต่ง means decorate.But in this term, it means to arrange, especially to arrange a marriage. It's pronounced with a low tone, แต่ง So, งานแต่ง means the event of arranging a marriage, referring to the entire wedding celebration. งานแต่ง งานแต่ง is spoken language. งานแต่ง But when you swap the words to แต่งงาน it becomes a verb.Meaning to marry or to get married แต่งงานแต่งงาน You might often get confused between งานแต่ง and แต่งงาน Okay, this is a way to help you to remember. If you're talking about the event or ceremony, think about the word งาน coming first. So it's งานแต่ง Oh, actually งานแต่งcan be separated into two parts งาน and แต่งงาน becoming งานแต่งงาน which means wedding ceremony. But when people speak, they tend to be lazy with words. So they cut the word งาน at the back out and just say งานแต่ง But if you want to emphasize and make it clear, you say งานแต่งงาน the full version of it. Or in general situations, you can say just งานแต่ง That's fine. งานแต่งงาน or งานแต่ง Okay, when referring to an event or ceremony, say งาน first. So it's งานแต่งงานแต่ง But if you are referring to get married, which focuses on the action of getting married itself, not the surrounding event, you should think about the word แต่ง meaning to arrange first. So it's แต่งงาน For example, อาทิตย์หน้าเพื่อนจะแต่งงานต้องไปงานแต่งเพื่อนที่ขอนแก่นอาทิตย์หน้าเพื่อนจะแต่งงานต้องไปงานแต่งเพื่อนที่ขอนแก่นอาทิตย์หน้า next week อาทิตย์หน้าเพื่อน friend เพื่อนจะ will จะแต่งงาน to get married แต่งงานต้องไป must go ต้องไปงานแต่งเพื่อน or งานแต่งงานเพื่อน friend's wedding ที่ขอนแก่น in ขอนแก่นอาทิตย์หน้าเพื่อนจะแต่งงานต้องไปงานแต่งเพื่อนที่ขอนแก่นmy friend is getting married next week so I have to go to my friend's wedding in ขอนแก่นอาทิตย์หน้าเพื่อนจะแต่งงานต้องไปงานแต่งเพื่อนที่ขอนแก่น and in case you received an invitation card and you saw this word in it it is pronounced as สมรส which has two syllables สม with the rising tone สม and รถ with the same sound as รถ car but a different final consonant when pronounced together it becomes สมรส You may notice there are no visible vowels in this word but it actually contains the สระโอ in both syllables When the word ends with a final consonant, the vowel สระโอ becomes invisible. I'll spell it for you. สอโอมอสมรอโอสอรถ When สอเสือ as a final consonant, it will have the same sound as ดอ sound. We pronounce it together. สมรสสมรสAlthough we don't usually use it in casual speech, it's commonly used in formal contexts like news, signs, or invitation cards, something like this. Okay everybody, that's it for this video. Stay tuned for the next episode. See you in the next video. Have a good day. สวัสดีครับ